A chuirde is mis Caitlín Nic Aoidh, ambassador na teanga da Ghaeilge Léile. Haar cin cóiste flanna teanga Ghaeilge Léile ba bhfuil rud focla a ré a ról na Tuismitheoirí i sealú na Gaeilge. Tá na scaltha a Ghaeilge Léile I gjenú obair ionta le cinntiú ghuail Gaeilge ar ard chaidan ag na daoine sa cheantar seo. Tá múinteoirí Ghaeilge Léile ionta dígrasa agus siad cinntiú ghuail an tíos óg ag sealú na teanga agus ghuail siad a lóirt go leithúil. Ná dearg dearmad tá ról lorna agus tehaachta agibse na Tuismitheoirí sa dúchláin seo. Ní bhéad a foiiste sésta Ghaeilge a lóirt muna bhaint den spragú webse sa bhaile. Is faoi na Tuismitheoirí a teise an dearcú dearafa ar an Ghaeilge a chóirt den na poistí, agus chun sinna dhéanú, ní mór díobh marcháin cursaí an tí a phleanna chuna cinntiú ghuail an oiread ochadí agus is féidir a bheith na poistí chun Ghaeilge a chonstin agus a lóirt. Ba tá Ghaeilge ag an bhar Tuismitheoirí ba cheart díobh Ghaeilge a lóirt lena cheile agus leis na poistí an tam go léir. Agus ma tá Ghaeilge ag Tuismitheoirí amháin ba cheart an Tuismitheoirí sin Ghaeilge a lóirt leis na poistí an tam ar fád, le takeíocht omlan an Tuismitheoirí eile ar nói. Tá seach tehaachta chumaid go mbíonn an Ghaeilge le clonstin ar an telefís, ar líne agus ar an radio agus go mbíonn leochraí Ghaeilge mar chuid de éhar líthreachta an teaghlaí. Ní mór den na Tuismitheoirí de hampla a chóirt, mar hampla me tá Gaeilge agus cairde le Ghaeilge acu bícheart a dhéirí orthú iad a spragú le Ghaeilge a lóirt leis na poistí. Úsáid a bhaint as an oiread agus is féidir wa chláirithe radio, chláirithe telefíse, leochraí, físean agus ceol atá ar fáil an Ghaeilge. Cur ar chumas na poistí Ghaeilge a úsáid agus a chonsin tíú muid den teaghlaí. Mar hampla freastal ar amachtaí Ghaeilge nó trí chaithú amsire agus sport a chleartú an Ghaeilge. Jen iarracht a bheith puirte a síl na Ghaeilge sa cheantar seo. Tá silagum go dóirí an bhísean seo ar macnamh díobh agus go níorthaidh leabhar iarrachtaí agus go mbeidh Ghaeilge gáanta Ghaeilge Léile ag na glúnta a tal a thart.